les petits loulous, je suis Luna la fée. Suivez-moi et laissez-moi vous conter une merveilleuse histoire. Par une nuit illumée par 1000 étoiles, la princesse Belle se glissait silencieusement hors du château. Une brume mystérieuse flottait autour du jardin royal, cachant quelque chose de précieux. La couronne magique, essentielle pour briser un vieux sortilège. Ce sortilège enfermait le royaume dans une éternelle grisaille. Belle, avec ses yeux d'un bleu profond baignés de détermination, se promit de retrouver la couronne. Avant de quitter la sécurité de son cosy palais, elle murmura à ses petites fleurs de porter son souvenir auprès des gardiens des rêves. « Soyez mes messagers. Aidez-moi à trouver la couronne, » dit-elle doucement. En traversant la pelouse douce et humide, ses pensées vagabondèrent jusqu'à la première fois où elle avait joué, dans le jardin scintillant. Souvenirs d'éclats de rire, de courses folles entre les statues et de la chaleur solaire lui donnèrent du courage. La brume était froide et effrayante, mais à chaque pas, Belle imaginait l'éclat de la couronne, sa lueur capable de disloquer l'obscurité et de ramener la lumière. Brusquement, Belle s'arrêta. Un chuchotement sourd venu de nulle part sifflait à ses oreilles. « Cherche avec ton cœur, la couronne scintille dans les ombres. » Intriguée mais décidée, elle reprit sa marche, persuadée que ce voyage serait inoubliable. Dans le jardin, la princesse Belle entendait la brume murmurer des secrets. « Venez, entrez », semblait-elle dire, ses volutes dansant autour d'elle comme des rêves sur le point de prendre vie. Le cœur battant, Belle s'avança, guidée par les murmures doux et mystérieux. Les arbres se penchaient bas, comme pour protéger le passage de la princesse. Leurs feuilles chuchotaient entre elles, partageant des souvenirs du temps où la couronne était encore à sa place, au sommet de la plus haute tour du château. Le doux parfum des fleurs sauvages flottait dans l'air, réconfortant Belle malgré l'inquiétude qui la tenait. Belle s'arrêta un instant près d'un grand saule. Ses branches tombantes formaient un rideau naturel, derrière lequel la brume semblait plus épaisse et plus dense. Le sol murmura à Belle, dans un langage que seuls les cœurs purs pouvaient comprendre. « Trouve le chemin de la lumière, jeune princesse, et la couronne apparaîtra, » dit-il. Encouragée par ces mots, Belle franchit les lourdes branches. Soudain, elle distingue une douce lueur au travers du brouillard, là-bas, tout près. Son cœur bondit, et elle ressentit un souffle d'euphorie, convaincue d'être sur la bonne voie. Pourtant, elle savait que le vrai défi ne faisait que commencer. Pénétrant plus profondément dans la brousse, Belle rencontra un obstacle inattendu. Une silhouette se dessinait dans la brume, avançant doucement. C'était un vieil esprit gardien au visage sage et ridé. Ses yeux brillaient doucement comme les étoiles, et sa voix, aussi ancienne que la terre elle-même, résonna lentement. « Je suis le gardien de la couronne. Pour avancer, il te faudra montrer ta valeur. » Belle le regarda, hésitante mais déterminée. « Que dois-je faire pour prouver ma valeur ?» demanda-t-elle humblement. L'esprit sourit, comme s'il avait prévu qu'elle demanderait cela. « Rassemble la lumière de ces pierres enchantées dispersées dans la brousse et dessine un chemin vers ton cœur de courage, » expliqua-t-il. Alors Belle se mit à chercher des petites pierres qui scintillaient comme des lucioles prisonnières du brouillard. Elle avança prudemment, ramassant chaque éclat comme une pièce d'un puzzle magique. Les pierres semblaient vibrer au contact de ses doigts délicats, illuminant son chemin de faisceaux lumineux. Quand elle eut assez de pierres pour éclairer tout le paysage autour, elle retourna au gardien, offrant le fruit de sa quête en un cercle étincelant. L'esprit regarda satisfait. « Avec ce geste, tu montres ta lumière intérieure. Va, la couronne t'appelle. » Et le passage se déroba devant elle, révélant un chemin lumineux, à travers la brume persistante. Belle suivait le sentier lumineux lorsqu'elle se retrouva face à un lac enchanté, dont l'eau à la surface immobile reflétait des visions de mondes inconnus. Fascinée, elle s'approcha et y plongea ses yeux profondément curieux. Des paysages de liberté et de beauté s'offraient à elle, mais une voix avisa. « N'oublie pas ta quête. » La brume s'épaississait, enveloppant chaque rive quand soudain, un doux chant s'éleva, capturant son attention. Ici se trouve la couronne, mais elle ne peut être trouvée que par qui ouvre vraiment son cœur, chantait une mélodie mélancolique. Soudain, une silhouette se dessina au creux des eaux miroitantes. C'était comme si le lac lui-même lui montrait le chemin. Belle comprit qu'elle devait faire appel à sa magie intérieure pour réussir. Elle plaça ses mains sur son cœur, pensant à tous ceux qu'elle aimait. La surface du lac se mit à tourbillonner, révélant peu à peu un motif de lumière. C'est alors que Belle vit la couronne, magnifique, flottant juste au-dessus de l'eau. Elle tendit alors la main, pleine d'espoir et de détermination. Et tandis que ses doigts effleuraient presque la couronne, il y eut une floraison de lumière, et tout le paysage brillant s'effaça, dévoilant un nouvel horizon. Quand la lumière s'estompa, Belle se trouva dans une clairière cachée.
Au centre, un piédestal de pierre trônait. Et sur lui, la couronne reposait en majesté. La brume se retira, dévoilant des couleurs dorées couvrant tout le paysage. « Pour toi, princesse belle », murmura la brume rémanente, et un parfum de liberté flotta jusqu'à elle. Émerveillée, elle avança, ses pas résonnant avec une douce mélodie. La couronne brillait intensément, comme si elle reconnaissait celle qui venait enfin la réclamer. Belle tendit ses mains tremblantes, et saisit doucement la couronne. À cet instant, une chaleur pénétra son cœur, comme si le soleil embrasait sa poitrine de sa lumière éternelle. Les oiseaux chantèrent en écho lorsque le brouillard se dissipa complètement, révélant un royaume renaissant. En se retournant pour admirer la liberté retrouvée, Belle savait que le chemin parcouru avait renforcé son âme. Sa mission était accomplie, et elle marcha vers le château, couronne en main. Chaque pas la rapprochait de la ville, maintenant illuminée et rayonnante, prête à accueillir une ère de bonheur et de splendeur. C'est ainsi que la magie se perpétue. Merci cher ami, résonnait le souffle du vent auprès de son cœur renaissant. À l'aube, Belle arriva au château, la couronne brillante entre ses doigts délicats. Les rayons du soleil caressaient le jardin autrefois dissimulé sous le brouillard, et chaque recoin semblait revivre. Les habitants émerveillés accueillèrent Belle avec des applaudissements chaleureux, reconnaissant de ses sacrifices pour leur bonheur. « La voilà !» s'exclamèrent-ils. « Celle qui a ramené la lumière dans notre royaume !» Belle se tourna vers la foule, ses yeux pétillants de reconnaissance. « Je ne suis que la gardienne de la lumière qui nous unit tous », répondit-elle, humblement, tandis qu'un doux sourire éclairait son visage heureux. Elle monta les marches du château, majestueuse dans sa robe ornée de lumière et de fleurs dansantes. En entrant dans la grande salle dorée, elle plaça la couronne sur le trône avec soin. « Cette couronne appartient à tous ceux qui rêvent et croient en la grandeur de nos rêves partagés, » dit-elle. Le royaume était à nouveau empli de célébrations, et la magie de Belle continuait à rayonner sur chaque sourire. Les enfants couraient autour d'elle, impatients de l'entendre raconter ses aventures dans la brume mystérieuse. Chacun savait que ce jour marquait le début d'une nouvelle harmonie pour leur monde enchanté. Et vous, chers enfants, quel rêve aimeriez-vous voir prendre vie dans votre monde magique ?